Jadi dari situlah saya tahu kalau hari raya sana beza dengan sini, terutama masalah pakaian juga pun beza ya, lelaki dan perempuan. Assalamualaikum, Elsa di sini. Hai guys, hai semua, halo tetangga, gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu, semoga bahagia selalu, dan semoga hari-harinya selalu good day. Selamat datang di channel YouTube Elsa Widianti Putri. Hari ini aku bakalan nge-reaction kultur shock perbedaan pakaian di Hari Raya Malaysia dan Indonesia. Kita akan melihat bagaimana sih perbedaan pakaian Hari Raya Indonesia dan Malaysia. Apakah ada perbedaannya? Setahu aku sih kalau di Malaysia itu baju raya itu pakai baju kurung gitu guys. Nenek aku juga dulu kalau Lebaran itu selalu pakai baju raya Malaysia gitu, baju kurung Malaysia gitu yang ada motif-motif bunga atau baju polos gitu. Jadi jadi rindu deh sama nenek aku. Tapi sebelum dimulai video reactionnya, seperti biasa aku mengajak teman-teman semua dulu untuk subscribe channel ini dan aktifkan lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan update terbaru dari channel ini. Dan bagi teman-teman yang mau request bisa banget DM di Instagram aku di @elsawidiantiputri. Jangan lupa untuk di follow. Thank you. Tanpa berlama-lama, tanpa membuang masa, jumlah kita mulai video reactionnya. Are you ready? Let's go. Jangan lupa di subscribe guys dari channel Diana Reaction. Dia reaction juga kakaknya. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Saya Diana di Diana Reaction 90. Okey, sama dengan judul yang ada di thumbnail saya hari ini, saya masih nak berbagi cerita shock. Okey, hari ini tetap kita nak berbagi 5 cerita shock kerana biar tak panjang sangatlah video kita. Biar saya pun tak lelah banyak cakap dan biar korang pun tak bosan dengar saya cakap lama-lama. Okey. Hari ni kita nak berbagi cerita shock lagi. Jadi jom kita ke videonya untuk lanjut kita punya video cerita shock kita untuk kali ini. Okey, cerita shock kita yang pertama adalah mengenai asli orang Indonesia dan Malaysia. Okey, kalau di Malaysia kita jalan sana kita tengok banyak bangsa ini. Jalan sana banyak, ada Filipin, ada Myanmar, ada orang India, ada orang Indonesia, ada orang China, macam-macam lah. Kalau kita jalan di Malaysia, walaupun di perkampungan dalam macam mana sekalipun, pasti ada ya orang luar kita jumpa di mana-mana. Jadi kita dah macam dah biasa sangat dah gaul, dah gumpul semua orang-orang ni, dah kita dah tahu dah kalau muka dia macam ni, oh ni Filipin, ni Thailand, ni nanti ni orang China, ni nanti orang Indonesia. Jadi kita dah hafal dah kerana saking banyaknya orang luar masuk ke negara kita ni ya. Jadi di mana-mana pun kita dah biasa jumpa. Di kampung, nak di bandar pun ada terus kita jumpa. Tapi berbeza dengan di Indonesia. Jadi waktu saya pergi ke sana, jarang sangat, bukan jarang, tempat-tempatnya lah saya rasa yang paling banyak pun mungkin di belah Jakarta ataupun Bali lah ya. Tapi kalau di bahagian-bahagian Kalimantan, bahagian-bahagian di tempat-tempat yang lain tu memang susah sangat korang nak jumpa orang luar. Kebanyakan asli orang tempatan, dia orang semua asli orang Indonesia semua. Jarang korang akan jumpa orang bangsa ni, bangsa ni, bangsa ni, memang susah sangat. Jadi kebanyakan asli penduduk ya kalau di sana tu tak macam kita sini, di mana-mana nak di pasar, nak kecil, pasar besar, perkampungan dalam macam mana pun pasti korang akan jumpa orang luar. Tapi kalau di sana susah sangat korang jumpa. Paling kalau korang pergi sana, korang je lah orang asing yang ada datang ke sana tu. Berbeza dengan di tempat lain. Cerita shock yang kedua iaitu mengenai pakaian. Okey, saya waktu pergi sana susah sangat jumpa orang yang pakai pakaian tradisional orang sana. Contohlah macam Melayu diorang kan, Melayu Indonesia kan, diorang pakai baju Melayu ataupun pakai macam baju tradisional diorang lah. Ataupun bangsa apa-apa sekalipun susah sangat. Tapi kalau di Malaysia senang sangat. Di mana-mana kita akan nampak orang tu pakai baju tradisional diorang. Ada yang pakai baju Melayu pergi kerja, ada yang pakai baju kurung pergi kerja. Apalagi kalau hari Jumaat tu boleh dikatakan sedap lah mata memandang tu kalau hari Jumaat banyak yang pakai baju tradisional kita Malaysia, iaitu baju Muslim kita, baju Melayu, baju kurung, baju kebaya. Ataupun kalau warga negara yang lain tu nanti pun diorang pakai juga. Ada macam kalau macam bahasa Iban diorang pakai baju diorang tu. Jadi senanglah kita jumpa kalau orang yang pakai baju tradisional diorang. Dan tak semestinya untuk hari raya kita pakai baju kurung ataupun kebaya ya. Selalu pun boleh kita pakai, itu lebih baik, cantik dan sopan. Tapi berbeza dengan di Indonesia. Kalau di Indonesia itu susah sangat. Kalau ada yang pakai, kita
kita dah tahu dah, pasti dia orang nak pergi kenduri. Kalau dia yang pakai, dia orang selalu pakai baju tradisional dia orang, pakai baju Melayu. Kalau dia orang sana cakap baju Melayu tu baju koko ya, kalau yang lelaki tu. Jadi kalau dia orang pakai baju tu, berarti dia orang nak pergi kenduri. Yakin atau solat Jumat gitu guys. Selama biasanya saya kat sana lah, memang dia orang kalau dah pakai rapi baju Melayu. Tapi dia orang kalau baju Melayu perempuan tu, baju kurung, kebaya, dia orang panggil dengan gamis ya. Dia orang gamis tu langsung ke bawah ya, kalau kita baju labuh. Jadi kalau dia orang dah pakai baju tu, berarti dia orang nak pergi kenduri. Beza dengan kita, kita bila-bila masa je kita akan pakai. Setiap masa siang ataupun malam, bila-bila kita rasa nak pakai, kita pakai. Kalau di sana hanya pakai biasanya ada kenduri dan hari raya saja. Betul. Beza kan? Tapi walaupun beza, tapi kita tetap serumpun, tetap baju yang sama ya. Okay guys, cerita shock kita yang ketiga, iaitu perbezaan cara berpakaian di hari raya, termasuk songket. Okay, kalau di Malaysia kita dah biasa tengok orang pakai songket. Kalau di Indonesia tu saya macam jumpa 1001 je. Susah. Oke, jadi aku jelaskan sedikit sepengetahuan aku. Kalau di Indonesia, khususnya orang Melayu Riau ataupun ya orang Melayu Riau lah ya, orang-orang Melayu pokoknya, kami itu menggunakan songket itu ketika ada acara pernikahan atau acara kenduri. Jadi mungkin hanya momen-momen tertentu saja songket itu digunakan. Mungkin berbeda dengan Malaysia yang bisa digunakan setiap saat gitu. Kalau di Indonesia itu kayak ada momentumnya sendiri gitu. Ketika pakai songket berarti dalam acara ini, dalam momen ini gitu. Jadi tidak selalu menggunakan songket. Misal kayak dalam kenduri itu pasti ada songketnya gitu. Baik dari pihak perempuan ataupun pihak laki-laki menggunakan songket ketika ada kenduri, ataupun mungkin menghadiri acara-acara besar gitu, bertemu dengan pihak-pihak yang mempunyai kekuasaan atau apa gitu. Jadi kayak menggunakan baju adat Melayu gitu, Melayu Riau ataupun Melayu Jambi dan lain sebagainya gitu. Kita lanjut videonya. Ya, mungkin memang cara pakai dia orang yang kita memang beda, tapi tetap jaga aurat ya kalau hari raya. Jadi kalau di Malaysia, pakaian orang di Malaysia seperti ini kalau di hari raya. Iya, betul. Okay, kalau di Indonesia seperti ini, baju kurung. Jadi kita masing-masing punya pakaian tetapi tetap menutup aurat ya. Iya, dan lelaki perempuan. Dan kalau di Malaysia pakaian kita biasa tu satu couple tu semua sama ya. Jadi biarlah nanti kalau hilang satu anak lelaki senang cari. Tapi kalau di Indonesia ada orang kadang warna-warni, memang satu keluarga kadang warna-warni, ada yang couple tapi susah nak jumpa yang couple lah ya. Jadi kalau pakaian dia orang lelaki ni, dia orang pakai baju koko yang lengan pendek tu. Kalau kita lelaki Melayu di sini pakai baju Melayu lelaki. Baju Melayu lelaki dengan panjang semua ya, semuanya panjang. Perempuan pun seperti itu juga. Jadi memang beza sikit lah. Macam saya waktu itu pergi sembahyang raya di sana ya. Saya tengok saya satu orang sahaja baju Melayu yang beza dari dia orang tu. Sampai dia orang tahu kalau saya bukan orang sana. Dia orang semua bajunya lain lah. Macam dia orang banyak kan kalau gamis dia, model gamis dia pun lain dengan gamis kita sini. Kita kebanyakan simple tapi cantik lah walaupun simple. Tapi saya memang suka yang lebih simple-simple lah. Jadi dia orang pakaian dia orang tu lain. Kadang gamis dia orang ada yang lain warnanya, apa beza cara pakaian dia orang, cara dia orang pakai tudung apa semua. Jadi dari situlah saya tahu kalau hari raya sana beza dengan sini. Terutama masalah pakaian juga pun beza ya, lelaki dan perempuan. Tapi tetap jaga aurat, itu yang saya suka. Itulah yang kita katakan masih satu rumpun, kita tetangga ya. Okey, cerita shock kita yang keempat iaitu mengenai keagamaan. Okey, ini masalah keagamaan ini ada sensitif sedikit ya bagi setengah orang. Tapi saya menceritakan apa yang saya tahu dan apa pengalaman saya. Okey, kalau di Malaysia, kalau lelaki dan perempuan, contoh, kalau perempuan agama lain daripada Islam dan lelaki Islam, kita kalau nak menikah tetap ikut yang Islam, tetap masuk Islam. Tapi jaranglah sangat kalau yang nak keluar Islam tu 1001 lah. Tapi kebanyakan ikut Islam. Dan bukan kita untuk menganjurkan harus ikut Islam, harus ikut tak sekali. Maksud saya di sini adalah kenapa saya cakap macam tu, kalau di sini kita tetapkan satu agama. Jadi kalau suami isteri, kalau nak agama tetap masuk Islam, kalau nak tetap masuk agama ni. Jadi antara dua lah. Tak ada macam nanti si suami agama lain, si isteri agama lain, tak ada. Di Malaysia harus komitmen satu agama sahaja. Jadi nak agama ni tetap dan agama ni tetap, tak boleh lain-lain. Tapi berbeza dengan di Indonesia. Waktu itu saya pernah tanya ya, ada dengan beberapa orang, katanya dia orang
Islam. Yang si perempuan katanya Islam, lakinya katanya orang Dayak. Jadi saya tanya lah, Beti masuk Islam lah ya? Tak katanya. Beti masuk Dayak? Tak juga. Jadi saya macam bingung juga kalau macam tu tidak masuk apa. agama. Lepas tu saya tanya, habis kalau macam tu macam mana? Saya ikut saya Islam katanya. Dia ikut dia lah Dayak. Waduh, adakah macam tu? Saya baru tahu ya. Tapi tak tahu itu betul ke tak. Tapi itulah kata-kata dia cerita kepada saya. Dan bukan satu orang sahaja, ada 2-3 orang yang saya tahu. Katanya masing-masing. Ada yang cakap boleh, ada yang cakap tak boleh. Saya tak tahu yang mana satu betul. Tapi itu adalah pengalaman saya dengar sendiri. Dia cerita sendiri. Kalau di sana katanya, kalau nak masuk agama ini, agama itu terserah katanya. Kalau tak nak pun tak apa katanya, tetap boleh kahwin. Itu yang beza sangat kalau berbanding dengan di Malaysia. Ibarat kata komitmen tu kita harus ada satu yang tetap ya. Jadi tak tahulah, kalau korang rasa saya salah, korang boleh tinggalkan komen di kolom komentar saya. Korang boleh kritik dan saran. Jadi itu setahu saya lah ya, pengalaman saya, dan itu yang saya dengar dari mereka sendiri. Jadi kadang ada yang kadang saya bingung kalau mak dia ni, laki dia ini, nanti anak dia masuk apa. Katanya terserah katanya. Betul ke tak ni, saya kadang bingung sendiri macam ni. Ternyata ada juga macam tu ya. Saya baru tahu juga. Ada yang boleh cuman nggak bebas banyak guys, agama ya. ada Saya berapa baru lah. tahu lah, ini benar-benar itu shock buat saya. Okay guys, itu shock kita yang terakhir, iaitu yang kelima. Okay, mengenai kebersihan jalan. Okay, tapi sebelum saya cerita, korang jangan marah ya dengan saya, terutama warga Indonesia, kerana itu pemandangan saya sendiri, pengalaman saya. Tapi saya tak tahu lah sekarang, mungkin sekarang dah okay lah. Saya rasa dah okay lah. Okay, kalau di Malaysia macam susah sangat korang nak tengok sampah, kerana di mana-mana, di jalan atau di mana, korang akan jumpa tong sampah. Dan di Malaysia, kalau buang sampah dan ketahuan buang sampah akan denda RM500, sama macam lebih kurang macam 1 juta lebih macam itulah ya. Kalau korang buang sampah di Malaysia dan ketangkap. Dan kalau di Malaysia memang dijaga betul kalau masalah ini, buang sampah, buang batang terlihat rokok, guys, terlihat akan kena denda ya kalau di Malaysia. banget, dan rapi. Beza dengan di Indonesia, waktu itu saya pergi pasar di Indonesia itu, saya pergi pasar, saya tengok dia orang habis makan ini, dia orang buang sembarang je, dia orang buang sana sini macam tak ada denda. Tak tahulah sebenarnya ada denda ke tak kalau di sana. Nggak ada sih kayaknya buang sih, rokok sembarang apa semua. Saya tengok dia orang buang-buang. Lepas tu waktu saya dalam kereta dengan kawan saya, ada ke orang yang di depan saya pun habis dia makan apa tak, saya tak tahulah, tiba-tiba ada terbang sampah di depan kereta. Terbang sampah sana sini, macam bebas sangat ni buang-buang sampah, boleh pula. Sebab tu lah saya kadang tengok di tepi-tepi tu macam ada kotor sikit lah, sebab gara-gara mungkin dia tak kerjasama ya. Tapi mungkin sekarang dah bersih lah, sebab saya dah beberapa tahun yang lalu saya dah tak pergi sana. InsyaAllah habis corona nanti kita ke sana lagi dan kita tengok lagi kondisi di sana. Tapi saya rasa memang okey lah sekarang. Semoga ya, semoga. Okay, waktu itu saya tengok macam tu. Tapi kalau di Malaysia memang, kalau boleh saya sarankan, kalau korang warga negara Indonesia pergi ke Malaysia, janganlah buang sampah sembarang. Sayangilah negeri saya. Dan korang takkan kena denda kalau korang tak buang sampah sembarang. Kalau korang buang sampah sembarang, insyaAllah korang akan kena denda RM500 duit Malaysia. Korang akan kena denda buang puntung rokok sembarang. Dan berokok sembarang pun tak boleh kalau di Malaysia, akan kena denda. Okay guys, seperti itulah semua 5 cerita shock saya untuk hari ini. Dan harap korang semua terhibur. Dan kalau ada kritik, saran dan komen, korang boleh tinggalkan komen di kolom komentar saya. And jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe channel saya, kerana semua itu gratis. Okay, and thank you for watching my video. And Assalamualaikum semua, bye-bye. Waalaikumsalam. Jadi itulah sharing-sharing dari Kak Diana. Kak Diana menuturkan pengalaman dia selama di Indonesia seperti apa. Jadi ada yang sedikit membedakan antara Indonesia dan Malaysia dalam urusan pakaian, dalam urusan jalan raya. Nah, teman-teman bisa menilai sendiri seperti apa. Dan kalau teman-teman pengen lihat secara langsung, teman-teman bisa langsung mengunjungi Indonesia supaya bisa melihat seperti apa Indonesia yang sebenarnya. Oke. Yaudah, semoga pada video kali ini menginformasi teman-teman semua. Kita jadi tahu kan, ternyata ini loh perbedaannya, ternyata ini loh persamaannya gitu. Tapi apapun itu perbedaannya, apapun itu persamaannya, kita tetap betul serumpun. Oke, yaudah kayak cukup sekian video reaction kali ini. Bagi teman-teman yang suka sama video ini, jangan lupa untuk like, comment, subscribe, dan share juga. Dan kita ketemu di next video. Bye bye. Assalamualaikum.